Croeso I Ffostrasol, y tîm sydd ar frig Cynghrair Ceredigion, ond heddi y gwpan sydd dan sylw. Mae'r clwb mas 60 mlynedd. Yn y pentre hyn, byddwn ni wedi chwarae eriod. Mae'n clwb bach gwledig, ond eitha cryf ar hyn o bryd yn ddiolchgar. Wedi cadw fynd dros y blynyddau a pethau gweithio eitha dal yn ni, wedi wir. Ti'n ysgrifennydd yn ogystal â chwaraewr. Beth sy'n cael ti I roi dysgidiau ymlaen blwyddyn ar ôl blwyddyn? Mae'n dod yn rhwyddach achos mae good tîm yma nawr. Mae'n rhwyddach I fi wedyn I cario ymlaen da'r boes sydd da fi, really. Caro fi bach gwir y gwir, ond a fe, fi'n neud yn dda ar hyn o bryd. Gaint, ysgrifennydd y Cynghrair Ceredigion, siwt Cynghrair yw I? Mae'n Cynghrair llwyddiannus iawn yn ni fi. Cynghrair wledig yn Orllewin Cymru. Mae bron bob pentre yng Ngheredigion a gogledd Sir Gaerfyrddin yn aelodau o Cynghrair. Hyd yn hyn, mae popeth ddim yn gret yn y Cynghrair. Well o'n i disgwyl. I fonest, o'n i ddim yn disgwyl bydden ni bleuni. 9 gêm yn yr ôl yn y lig sy'n bwysig hwnna ni moyn ennill, ond gen I weld yn gynnar to yn y seasons. Mae'r can diddol o fynd bach yn soft a glib, sy'n drenu I ni, achos mae'r fechyn ifanc dan ni'n sy'n licio chwarae bach o Pêl-droed. Bydd hi'n gêm galed, mae wastad wedi bod yn gêm galed yn Felinfach. Wel, dyna mae sy'n braf yn un o Cynghrair. Mae yna glybiau newydd yn camu radwy ac yn ystod blynyddoedd diwethaf. Mae Cymreig a Sychwyd wedi ymuno â'r Cynghrair ac yn barod wedi cael tipyn o lwyddiant. Cymreig enghraifft yw deiliad y gystadleuaeth yma sef Cwpan Coffa Dai Dynamo Davies. Cystadleuaeth ar y cyd gyda Cynghrair Cambion Tyres a Aberystwyth a Pêl-droed. Ac mae'r Cwpan Coffa diweddar Dai Dynamo Davies. Bio Dai yn ysgrifennydd gemau y ddwy Cynghrair am dros 10 mlynedd ar hyd. Tipyn o'i golled ar ei ôl rhyw 10 mlynedd yn ôl. Ydych chi'n neud yn dda hefyd yn cwpan canolbarth. Sut mae'r rhedyn na wedi mynd? Wel, ie, mae cwpan o canolbarth. Ni wedi bod ynddo fe blynyddoedd nôl. Tyno ni mas cwpl o weithiau achos o amlwg oedd y step lan yn ormod i ni fel clwb. Ond llynedd, gyda ni bach o lwyddiant yn lleol, a gofynnodd y fechgyn a gallwn ni ail ymuno ar cwpan. Fi'n credu am moyn trip bus o nhw i'r canolbarth. Ni wedi cael hwnnw. A chwyd, mae'n gret I ni testo'n unan yn erbyn safonau sy'n bach yn uwch. Bydd e'n good challenging actually, achos ni wedi meiddi 2 tier 4 yn barod, Carno a Rafno Valley, so ni ware nawr Llanidloes yn tier 2, bydd hi'n tipyn o challenge. Heddi gynta, wedi bod Felinfach ni eto wrthos nesaf, wedyn ni'n ôl i'r cwpan canolbarth. Ond mae fe'n gret I ni wedi cael run fach, experience, chwarae teams newi, a pawb yn joio, heb pressure. Clybiau o'r de yma, does ddim lot yn nhw wedi mynd lan i'r haen pedwar. Pan chi'n siarad clybiau, beth maen nhw'n gweud yw'r rheswm ma'n byd o'n mynd lan? Mae yna ddau reswm pam bod cyn lleied o'r clybiau wedi camu fyny fel petai. Yn gyntaf, mae'r Cynghrair leol yma sef y Costcutter yn llwyddiannus iawn. Mae'n gystad leol iawn ac yn darparu, dwi'n meddwl, y lefel o Pêl-droed, mae'r bechgyn lleol yn ei dymuno. Ac yn ail wedyn, mae'r cwestiwn o dderbyddiaeth. Mae adran de Cynghrair y canolbarth. Mae'n ymestyn o 2 Ceredigion i'r ffin gyda Lloegr. Ac o gofio bod yna rhyw gan milltir bron o daith gan dyn fel Abereron I wneud bob yn ail sadwn I gyfion Lloegr. Mae dyn yn gweld wedyn pan bod y challenge wedi bod yn ormod i'r clybiau lleol yma. Mae wastad yr un peth pan chi'n dod lawr yn. Mae fe'n can oedd, maen nhw'n tîm sy'n rhedeg lot, so mae'n galed I cadw land yn nhw am llwaith. Mae nawr dros y blynydde, maen nhw wedi cael nifer o chwaraewyr trwyddo'r juniors dyn nhw. So maen nhw'n tîm sydd wedi bod yn chwarae gyda'r gilydd tipyn dros y blynydde, so lycyn ni'n meddwl bod ni fel nhw, ond tua 5 mlynedd tu ôl, achos oedd rhyw 5 chwaraewr heddi, oedd yn 16 mlynedd oed dyn ni, mas o garfan o 15. Lycyn ni'n meddwl bod y rhai sy'n trwyddo dyn ni nawr am ni, a bydd ni'n dilyn yn footsteps nhw bach, fi'n credu, gweithio. A ni'n clywed ti'n gweiddi, gyda 5 munud I fynd, o'ch chi 4 I ddim lan, o ti'n moyn gol arall? Wel, ie, mae boes gwrdd. Maen nhw'n moyn chwarae ffwtbol, maen nhw'n moyn sgoro gols. So pam ddim yn dy fe? O'n i ddim na heddi yn y duels, yn y tackles. A os chi ddim yn fodlon dod I wneud na yn Ffostrasol, chi'n mynd I cael tipyn o prynawn achos maen nhw'n tîm da. A ble maen nhw yn y Cynghrair yn dangos ni. Dafydd, Llangfechade, buddigoliaeth a hat-trick I ti, hapus? Ie, hapus iawn o'r gêm. Credu oedd y gêm bach yn scrappy a dega'r gêm. Ond mae'r boes di ffito trwy y mod rili, ond hapus iawn.
A cwpan yn neis, ond chod, ar ôl sawl blwyddyn nawr, heb ennill y Cynghrair, mae fe'n i rili moyn rhoi go i hwnna. I fi wastod Cynghrair yw'r lefel. Mae cwpl o clwbiau yn yr Cynghrair hyn sy'n ennill blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. So os chi moyn setwch chi'n lan i fod yn glwb gryf, mae'r rhai bod chi'n gallu gwneud hwnna. Mae'n gofyn i ti, ti'n chwarae mewn tîm gyda dy frawd i Dion sydd wedi chwarae yn y uwch yng Cymru. A Dion Phillips yn ei throi hi gefn y rhwyd. Siw ma hwnna? Joio chwarae dy fe. Wel, test i fi fyd, chwarae gyda brawd, cwmpa mas, chadegau, ond gallu adapter dy fe. Joio chwarae dy fe, hawdd i chwarae gyda. Wel, chi weld o'r stats, popeth yn iawn gyda ni does. Ac yn ola, Dion Phillips nôl wrth nesaf? Os sa'n gwybod os eisiau Dion, mae frawd wedi sgwrdd tair heddi, so mae fe wedi bod ar y ffôn yn barod. So fydd yn ôl, a mae'n good linesman fi'n credu. Gwych. Diolch ti, Dawi. A llongyfarchiadau.